بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأشر النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم بل قالوا أضغاث أهلا ببال افتراه بل هو الشاعر فليأتنا بآيات كما أرسل الأولون ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ولينا إن كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زهيق ولكم ويل مما تصفون وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا ينترون أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون رسول إلا نهي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في الفلك يسبحون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون خلق الإنسان من أجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون ولقد استهزئ برسل من قبل فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم الأمر أفلا يرون أن نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمعه الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك لا يقولون يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونزوه الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين
Walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dzikra lil muttaqin alladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum minas sa'ati mushfiqun wa hadza dzikrun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun walaqad atayna Ibrahima rusydahum min qablu wa kunna bihi alimin idza qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilul lati antum laha akifun qalu wajadna aba'ana laha abidin qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin qalu ajitana bil haqqi am anta minal laibin qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladzi fatarahunna wa ana ala dzalikum minasy syahidin wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tulum mudbirin faja'alahum judadan illa kabira lahum la'allahum ilaihi yarji'un qalu man fa'ala hadza bi alihatina innahu liman zalimin qalu sami'na fatay yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fa'tu bihi ala ayyunin nasi la'allahum yashhadun qalu a anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim qala bal fa'alahu kabiruhum hadza fas'aluhum in kanu yantikun farja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun summa nukissu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantikun qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum syai'an wa la ya'zurun ufil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun qalu harikuhu wanshuru alihatakum in kuntum fa'ilin qulna ya narukum ni bardaw wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul ahsarin wa nazzaynahu wa luta ilal ardi allati barakna fiha lil alamin wa auhayna ilaihim filal khairati wa iqamas salati wa ita'az zakat wa kanu lana ibidin waluto atainahu hukman wa ilman wa nazzaynahu minal qaryatil lati kanat ta'malul khaba'is innahum kanu qauman sau'in fasikin wa adkhalnahu fir rahmatina innahu minas sholihin wa nuhan idnada min qablu fastajabna lahu fanazzainahu wa ahlahu minal karbil azim wa nasyarnahu minal qaumil ladzina kazzabu bi ayatina innahum kanu qaumas sau'in fa aghraqnahum ajma'in wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harsi idh
idna fassat fihi gunamul qaum wa kunna lihukamihim syahidin fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma wa syaharna ma Daudal jibala yusabbihna wattar wa kunna fa'ilin mu'alamnahu san'atal labusil lakum litufsinakum min ba'sikum fahal antum syakirun walisulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ilal ardil lati barakna fiha wa kunna bikulli syai'in alimin wa minasyayatini may yagusuna lahu wa ya'maluna amala duna dzalika wa kunna lahum hafizin wa ayyuba idna darabbahu anni masaniz zuru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min zurri wa atainahu ahlahu wa mislahum hum rahmatan min indina wa zikra lil abidin wa Ismaila wa Idrisa wa dzal kifli kullu minas sabirin wa adkhalnahum fir rahmatina innahum minas salihin wa dhannuni iddahaba mughadiban fadanna allan naqdiru alaihi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa nazzaynahu minal ghaim wa kadzalika nunzil mu'minin wa Zakariya idna darabbahu rabbi la tazarni fardaw wa anta khairul warisin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragadan wa rahaba wa kanu lana khashi'in walati ahsanat farjaha fanafahna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa banaha ayatan lil alamin inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budun wa taqatta'u amrahum bainahum kullu ilayna raji'un faman ya'mal minas solihati wa huwa mu'minu fala kufrana lisayyi wa inna lahu katibun wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju wa hum min kulli hadabin yansilun wa qataraba wa'dul haqqu fa idza hiya syahitatu absarul ladzina kafaru ya walaina qad kunna fi ghaflatin min hadza bal kunna zalimin innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun law kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullu fiha khalidun lahum fiha zafiru wa hum fiha la yasma'un innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisaha wa hum fil tahat anfusuhum khalidun la yahuzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul
malaikatu hada yaumukum alladzi kuntum tu'adun yawma natwis sama katoyi sijilil lil kutub kama badana awwala khalaqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin walaqad katabna fi zaburi min ba'di zikra anal ardo yarishuha ibadiyya solihun inna fi hadzal balago liqaumi abidin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid fahal antum muslimun fa in tawallaw faqul adantukum ala sawa'i wa in adri akaribun am ba'idum ma tu'adun innahu ya'lamul jahra minal qawli wa ya'lamu ma takatumuna wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'ul ilahin qala rabbikum bil haqq wa rabbuna rahmanu musta'an annasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati syai'un azim yawma tarawnaha tajhalu kullu murdi'ati amma arda'at wa taddahu kullu dhati hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi syadid wa minan nasi may yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yatabbihu kulla syaitanin marid kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adabis sya'ir ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibi minal ba'syi fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqati summa min mudghati mukhalaqatin wa ghairu mukhalaqatin linubayyina lakum wa nukirru fil arhami ma nasya'u illa ajalim musamman summa nukhrijukum tiflan summa litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuradu ila ardhalil umuri likai la ya'lam min ba'di ilmin syai'a wa tara arda hamidatan fa idza anzalna 'alaiha ma'a ahtazat wa raibat wa ambatat min kulli zawjin bahiz dzalika bi anna Allaha huwal haqqu wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli syai'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allaha yab'asu man fil qubur wa minan nasi may yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudaw wala kitabim munir saniya itfihi liyudilla an sabilillah lahu fid dunya hizyu wa nudikuhu yawmal qiyamati azabal harik dzalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bizalamil abid wa minan nasi may yu'budullaha ala harfi fa in asabahu khairat ma'an nabi wa in asabathu
فتنة انقلب على وجهه خاسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد من كان يظن أن لن ينشره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يعيد وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شديد ألم تروا أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهين الله فما له من مكرم إن الله يفعل من يشاء هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم شياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامه من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط حميد إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء عاكف فيه والباد ومن يري فيه بالإلهاد بظلم نذقه من عذاب أليم وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك به شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير
ثم ليقضوا تفاشهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به ريح في منك شهيق ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم مهلها إلى البيت العتيق ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صوافا فإذا وجبت جنوبهما فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك شهرناها لكم لعلكم تشكرون لا ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك شهرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله نفسا بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلاة ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي العزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يأكلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي مصير قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينشغ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتثبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا في المرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم أقيم الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مزرعة إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور لكل أمة جعلنا من كسكهم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون
Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi tahtalifun. Alam ta'lam annallaha ya'lamu ma fis sama'i wal ard. Inna dzalika fi kitab. Inna dzalika 'alallahi yashir. Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa ma laysa lahum bihi ilm. Wa ma lizzalimina min nasir. Wa idza tutla 'alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladzina kafarul munkar. Yakaduna yastuna billadzina yatluna 'alaihim ayatina. Qul afa unabbi'ukum bisyarrin min dzalikum annaru wa'adaha Allahu alladzina kafaru wa bi'sal masir. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lah. Innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dubaban walau istama'u lah. Wa lubhumud dubabu syai'an la yastanqidhuhu minhu dha'ifat talibu wal matlub. Ma qadarullaha haqqa qadrih. Innallaha laqawiyyul aziz. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Innallaha samihun basir. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa ilallahi turja'ul umur. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khairan la'allakum tuflihun. Wajahidu fillahi haqqa jihadih. Huwa jtaba'akum wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj. Millata abikum Ibrahima huwa kumul muslimin min qablu wa fi hadha liyakunna rasulun syahidan 'alaikum wa takunu syuhada'a 'alan nas. Fa'aqimus sholata wa atuz zakata wa taqsimu billah. Huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Shadaqallahul azim.